Ninsala, a mini kpe yɛlli ni ka so ku tooi faagi a bahi shee Naawuni kɔŋko. Ka daɣila din kpahi maa ka a kana ti yo ka di nyɛ a yidan so ka o kuli lihi a ŋɔ maa zaɣ kurili maa n tom niŋ a zina pahi. Nyama, n ni yɛri ya maa, yi bi yɛli ma yɛmaŋli, eh? Ya o yina, ya a yina! Fabili n-nyɛ. A kpɛma a ni nyɛ kom. Ka a mini Abacha ka o kuli bɛ yili ŋɔ. Kaman wula ka di yɛn bɛ biɛɣu yi sa neegi ka bɛ yɛn naai kuli a yidana? A bi chaŋ shɛli shee ti baŋ la ni bɛ dɔɣi ma ti nyɛ zahim binshɛli. A maŋmaŋ yɛtɔɣa puuni, a yɛli ma ni a yi daŋ maa bi tooi gbaari a gom viɛnyɛla. Mani n-tooi gbaari a gom viɛnyɛliŋga. Karimbu suuri yini ka ŋɔ. A ni ni niŋ kom maa sɔŋ ka o sarigi lu kpe. Ya kɔhila polisi ti gbaagi. Kɔliba!